Saatnya Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacerita, teman Pro 2. Yeay! Oh, udah ternyata. Oke. Masih dari Jalan Radio nomor 1 di Kares, teman Pro 2. Selamat siang, teman Pro 2. Selamat siang, teman Pro 2. Gimana kabarnya nih? Ini baru mau mulai depe program, depe penyiar nya fokus. Iya, betul sekali. Pengaruh ya. Aduh, kekurangan minum air putih saya ini. Iya, betul sekali. Selamat siang untuk samua ngoni teman Pro 2. Terima kasih karena masih stay tune deng torang di 97,7 FM lewat RRI Digital. Dan kali ini ngoni semua boleh bergabung deng torang lewat official YouTube-nya di Nyong dan Nona Manado. Betul sekali. Tamang Bacerita, teman Pro 2. Di YouTube RRI Manado ya, ya. Betul sekali. Seperti biasa, selama kurang lebih 1 jam ka muka, torang mo batama akang pa semua teman Pro 2. Iyo, no. Sampai jam 3 sore dengan, ya, seperti biasa. Torang mo bacarita-bacarita. Yang paling pasti bukan bacarita orang. Orang. Iya, karena memang torang ini ngoni pe tamang bacarita siang-siang. Betul. Daripada ngoni terlalu sibuk dengan banyak aktivitas, sampe so abis makang, so tasono. Itu mending torang bacarita sama yang menteri da bauni akang pa torang. Iya deh, Pak Menteri, selamat siang. Oh iya, salam-salam dulu kalau begitu untuk semua teman Pro 2 yang baru stay tune. Betul sekali. Yang di rumah, yang di kantor, mar bakuriki bauni YouTube cuma untuk Nyong dan Nona. Yang lagi kuliah mungkin, kang, ya, di sela-sela istirahat pergantian mata kuliah, taksi-taksi online. Betul sekali. Selamat siang, semangat, semangat. Cuaca pe panas sekali. Betul. Yang paling pasti justru jadi hal yang bikin torang bersemangat sih kalau menurut kita. Yes, betul sekali. Karena mau dibilang panas yang menyengit sih sebenarnya nyanda gitu ya. Karena justru, iyo. Menyengit itu apa ya? Ofu. Ofu. Saki dang. Karena justru dari sepanjang pagi tadi kalau nggak salah di Minut sendiri nih, di Minut betul-betul berawan sampai orang-orang yang mau beraktivitas berpikir dua kali kalau nyanda mau bawa payung. Iya, betul sih. Mar sama sih, kita kan kalau kita daerah Sea kan, Malalayang ke atas kan. Memang so barinte komang, rinte tipis-tipis. Oh, justru ada gerimis. Iya, gerimis. Jadi beking ragu-ragu lihat orang for beraktivitas, mar ya. Betul, betul. Namanya musti kerja ya, namanya musti kerja. Masa mau malas-malas kerja? Ya, ada alasan deng namanya cuaca. Betul, betul, betul. Yang paling pasti for ngoni samua yang suka ada tabungan ekstra, tetap bersemangat. Yang paling pasti ini justru jadi salah satu hal yang bikin semua orang tetap bertahan pada orang pekerjaan. Betul sekali. Karena pasti ada sebab, ada akibat. Nah. Ndak kerja, ndak doi. Nah. Bagaimana itu ya? Jadi torang biar juga bapatah-patah, yang penting di akhir ada. Betul sekali. Betul. Apalagi torang kan masih muda toh ya, malu dang sama dengan, malu sama yang tua-tua dang. Iya, iya, betul, betul, betul. Apapun dorang boleh mau kerja. No torang di cuaca semaksimal ulala dong-dong ini, kong nimau mo kerja apapun yang bisa tong kerja. Betul, kendati cuma gerimis, pasti ada saja yang mau mengeluh, "Aduh, so ujang le. Aduh, so bagini le." Biasa kalau anak muda kantara sekali di status, kang. Story dah. Mulai pengeluhan dan keresahan yang lain-lain. So cari kata-kata mutiara. Iyo do eh. Cuman gara-gara hujan gerimis. Mementingkan kesehatan mental. Betul, betul. Jadi alibi tuh kesehatan mental itu. Ketidaksesuaian dang, teman Pro 2. Jadi ya, hidup sebagaimana mestinya juga sih. Iyo, nikmati jo kwa. Iyo toh, selama torang masih muda, berusaha dan menikmati pastinya. Yes. Oke, sekali lagi teman Pro 2 for ngoni yang mungkin siang hari ini so kelupaan so mo makang, ada dong ya yang terlalu sibuk kerja, kong jam bagini baru mo dapa pesan akang makanan sto katu to. Nah, iyo, iyo, iyo. Tunggu-tunggu, aduh, tapi paitonya kirim akang makang. Kiapa dia nda tanya kang kita mo makang apa? Iyo, kiapa paitonya nda bawa ya, suruh makang, suruh jo kita makang, biar kita saki. Sangaja kata so bilang malas makang. Nanti ngana mo mengerti kalau kita so nyanda ada. Itu kok memang Gen Z banget. Aduh, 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 masih batona itu, Lydia. Iya, betul. Bagaimana kalau so, ah? Aduh, kasiang. Nah, tapi ya begitulah, teman Pro 2. Kalau misalnya ngoni so tau depe jam makang, ya makang jo no, nda usah mo tunggu orang mo kase-kase inga. Iyo, atau mo tunggu mo kirim akang jo. Ah. Boleh, di Jalan Radio nomor 1. COD ne, bayar di situ. Ya, sama deng nyanda. Sama deng nyanda, kang. Ayo deh, teman Pro 2, semoga ngoni semua so makang, so ada tenaga yang baru for dorang kembali aktivitas. Sambil ngoni melakukan aktivitas siang hari ini, pastinya ditemani sama torang dua. Betul. Yang mau bacerita di sini. Terus bilang nama program? Ya sudah tadi dang, Nyong dan Nona Manado. Just in case kalau ada yang baru dengar Pro 2, selamat datang di Nyong Nona Manado, tamang bacerita teman Pro 2. Ya, jadi setiap Senin dan Kamis torang ingat. Tiap hari torang kasih ingat supaya ngoni ada teman juga bacerita di siang, toh? Betul. Apalagi siang-siang dengan padat aktivitas ya. Yang pasti torang mau batamang akang bersama teman Pro 2 dengan topik yang selalu hangat, selalu fresh from the oven. Iya, aduh, sama deng cuaca di siang hari ini. Memakai baju juga yang hangat-hangat ya, guys. Aduh, aduh, aduh. Yang paling pasti itu dia tadi, jangan sampai ngoni skip makan siang, teman Pro 2. Jadi kalau misalnya di jam segini ngoni baru ada waktu untuk mencari makan siang, memenuhi kebeeman ngoni semua. Nikmati saja, yang paling pasti jangan sampai ngoni skip. Karena depe pengaruh segede itu. Dan kalau misalnya ngoni dari, kalau contoh, ngoni smokol atau sarapan di pukul 7 atau sekitar 8. Jadi ada break sekitar, ini so di jam 2. Jam 2-an ini. Aduh, ini so over sih over sekali, iyo. Tapi biasanya kan anak muda begitu ya. Kalau dorang belum mulai mau merasa sesuatu yang tidak nyaman dan di bagian perut atau lambung pun, dorang lupa kote ternyata belum makan. Nah, makanya no harus karena sebenarnya asam lambung itu hal yang serius sekali. Di TikTok kita baru ada lia beberapa hari yang lalu, beberapa hari yang lalu atau kemarin kalau nggak salah, ada salah satu orang mahasiswa yang kasiang dia tuh bakos, cuma ternyata dia so mengalami asam lambung dan so Iyo, itu kan kwa kayak, itu istilahnya kayak menabung dang. Karena ngana sesering itu melewati jam makan, jadi itu penyakit itu kayak ngana tabung sakit dang dalam ngana pe diri, kang. Jadi alangkah baiknya sesuaikan dengan budget ngoni pun jadi salah satu hal yang tidak begitu buruk. Yang penting ngoni boleh mo isi protein, makan makanan bergizi, skip yang ngoni nimbole. Masa ngoni boleh ngopi, kong nimbole makan nasi? Betul. Apa dang, toh? Iyo, betul, betul. Masa ngoni boleh mo apa, mo WA pa dia tiap saat kong cuma mo makang nimbole? Eits. Torang lagi mesti ingat torang pe kesehatan. Betul, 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 betul. Karena justru kalau torang bercerita dari ini kasus yang viral sekali di media sosial, bahkan sampai sekarang kalau nggak salah masih viral juga. Karena saking bagaimana ya mau bilang, sedekat itu deng torang dang. Betul. Karena katu jadi salah satu hal yang disayangkan, dia di posisi saat itu di kos, kong nggak ada sapa-sapa. Jadi evakuasi dilakukan 2 hari setelah dia meninggal dunia. Nah, itu no. So, warna apa juga sih dia? Itu no, katu. Jadi reminder jo for semua teman Pro 2, apalagi for anak-anak kuliahan yang ada bakos saat ini di Kota Manado dan sekitarnya. Iyo, for ngoni juga yang mungkin baru belum lama dang ya, dorang datang kerja atau memang datang kuliah di sini. Kong memang di sini pure cuma ngana sandiri. Yang ngekos katu bukan cuma anak-anak kuliah, yang samua-samua yang merantau dari luar kota di Kota Manado. Ngoni boleh mo cari semua makanan yang bergizi, bernutrisi, boleh doping ngoni pe kesehatan, se-affordable itu. Yang paling pasti itu dia tadi, no. Yang penting ngoni niat for mo makan siang gitu. Iyo, betul, betul. Sebenarnya sih, sama yang katu udah tulis, apa, makanlah sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang, toh. Jadi kalau misalnya so depe jam pun, biar cuma berapa leper, lebih baik isi jo makan. Nah, betul, betul, betul. Karena nantinya torang sore sampe malam, aduh, lebih padat tu aktivitas. Karena kalau menurut ta pe tamang pe pengalaman, sampe sama deng yang kita terapkan juga sih, karena kita katu beberapa bulan yang lalu kan sempat kambuh leh, asam lambung. Oh, iya, iya. Betul, betul, betul. Jadi ini mungkin jadi tips and trick nih for semua anak muda, semua orang lah, semua orang yang struggling dengan asam lambung, ini boleh mo bastok semacam biskuit, semacam, Oh, iya, betul, betul. Begitu-begitulah. Iya, yang bisa setidaknya mengisi dang ngoni pe perut. Ya, yang bisa mengganjal ngoni pe perut. Kan ada sekarang biskuit-biskuit dang ya, so memang ada kandungan yang sehat kayak biskuit gandum dan lain-lain sebagainya. Itu kan sehat juga toh, bukan cuma sekedar cemilan. Bukan cuma sekedar cemilan, karena penting sekali ternyata teman Pro 2. Kalau torang so jor-joran deng kerjaan, so mangades kesibukan yang nda abis-abis, apalagi for anak-anak kuliahan yang mungkin so mangada skripsi kong. Aduh, betul sih. Musti klar, musti klar, musti klar, karena besok so mo bimbingan ini, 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 minggu depan so mo ujian, so kaluar SK, bla, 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 mo kase bajalang undangan, ini, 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 dan lain sebagainya. Kadang bukan cuma lupa makang, lupa sikat gigi, lupa cuci muka, pokoknya lupa segalanya. Nah, itu cuma yang satu dong nggak pernah lupa. Apa? Handphone. Nah. Gadget ya. Karena itu kan penting sekali, mau hubungi dosen pembimbing, mau hubungi penguji, mau hubungi tamang-tamang, apalagi mau pi baku urus di, aduh, pusing, pusing, pusing sebenarnya. Jadi, katu, itu dia tadi, no, walaupun pada nyatanya ini si asam lambung ini nda melulu soal apa yang torang makan, tapi apa yang torang pikirkan. Jadi kayak, nda usah lah ngoni mau memikirkan hal-hal yang belum tentu kejadian, hal-hal yang nda perlu ngoni mau pikirkan. Banyak sekali lah, teman Pro 2, yang boleh mau bikin torang sebenarnya tenang menghadapi ini segala kenyataannya, walaupun sebenarnya juga banyak sekali depe boom, boom, boom. Iyo, karena kan dari tong pe mama bilang, deng dokter bilang juga itu penyakit datang dari pikiran semua ya. Ternyata betul. Kalau torang mau pikir tu barang nyanda, bikin apa kan? Ternyata betul dan relate sampai ke anak muda, nda cuma di orang tua. Kita so sering sekali dengar itu dari pa kita pe mama pe mulut, cuma kayak cuma orang tua sono ini. Nyanda, ya. Kita nda pikirkan yang kalau itu ternyata boleh mau relate deng torang pe keadaan. Apa mungkin, atau mungkin kita yang so tua lagi kan? Nyanda sih. Mar lebih ke sini kayaknya memang betul semua tuh orang tua dia bilang. Karena generasi sekarang dengan kepadatan, dang. Iya, betul. Dengan orang pe kepadatan dan lain-lain dan di luar sana, dang, ya. Kebanyakan lupa, dang. Iya sih. Jadi torang kembali mengingatkan, torang gitu ya. Mengingatkan saja. Iya, dari muda mendingan torang pikir-pikir yang positif, toh, yang bagus-bagus. Apa yang bisa tong pikir ya torang pikir, toh, torang beking. Nda perlu lah tuh mau pikir yang sebenarnya nda perlu torang mau pikir. Oke deh, segitu dulu untuk Nona Manado. Iya, nyanda belum, eh. Soalnya ngana kan so kata-kata mutiara. Oh, kita pikir so mo cabut ini. Belum, ini kan supaya tuh banyak pilihan dorang mau beskap. Banyak dorang mau pilih. Oh, itu torang meringankan beban kerja dari teman-teman teknik. Torang kan namanya kerja sama tim ya kan. Oke, betul, betul, betul. Intinya itu dia tadi, teman Pro 2. Jangan sampai ngoni skip semua hal-hal yang penting sama deng yang satu ini. Ya. Torang mau bercerita hal yang memang mau bilang penting, ini penting sekali sih. Iya, penting sih. Karena berhubung juga kemarin beberapa hari yang lalu baru ada torang merayakan Hari Kebangkitan Nasional. Nah, ini ada kaitannya sama Hari Kebangkitan Nasional. Masuk nggak tuh? Masuk, masuk, masuk. Eh, mar kira-kira Hari Kebangkitan Nasional tentang hari apa sih itu? Apa yang bangkit? Iya, bangkit. Eh, maksudnya kalau torang anak muda ya, nggak, masa ngana nintau tu Budi Utomo? Mungkin ada teman-teman yang nda tahu. Ih, masa kita nintau? Iyo, tapi tahu kan? Tahu. Jangan sampai nintau, tahu dong. Ini baru 2 hari setelah Hari Kebangkitan Nasional. Tahu, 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 tahu. Apalagi ini berhubung juga dengan pendidikan kan, torang mau bahas. Jadi di dunia pendidikan, torang juga mau fokuskan nih ini semua teman-teman Pro 2 pe pikiran, apalagi for yang torang so sering singgung, yang ada se klar skripsi. Betul, yang baru yang sedang skripsian, tetap semangat. Walaupun boleh mau dibilang beberapa hari terakhir ini tuh hectic banget gitu ya. Betul ya. Aduh, boleh depe rasa tuh kayak ini bulan Mei rupa masih panjang sekali. Padahal ternyata ini padahal so tinggal beberapa, so tinggal beberapa hari. Seminggu lebih. Saking sibuknya sama orang. Sibuk, gila, banyak aktivitas entahlah di kantor, di luar kantor, belum lihat tambahan-tambahan. Dan lain-lain sebagainya. Bla, bla, bla. Belum torang pe kegiatan di komunitas, torang pe kegiatan di kepanitiaan, di sinilah, di sanalah, banyak sekali. Itu kayaknya anak muda, kalau dong bilang anak muda kalau ndak sibuk itu kayaknya bukan anak muda. Remaja jompo sto. Dorang bilang kata, "Muda berkelana, tua bercerita." Iya, itu best kata. Itu kata-kata anak-anak gunung, anak-anak pecinta alam. Jadi, pecinta alam. Muda berkelana, tua bercerita. Betul sekali, karena supaya ada cerita juga. Supaya ada cerita. Wah, itu. Baru ada yang bakomen di TikTok di itu quotes itu. Kan bisa ngarang. Yang ngarang cerita kan. Jangan ya deh ya. Sama torang siang ini juga mau bacerita for ngoni, tapi bukan ngarang. Karena ini pastinya fakta. Fakta. Yang pasti di RRI ndak pernah ada hoax gitu, teman Pro 2. Betul sekali. Selalu torang mau bacerita tentang fakta untuk ngoni semua gitu, teman Pro 2. Ya, apalagi kembali lagi kemarin kan, beberapa hari yang, 2 hari yang lalu kalau ndak salah tanggal 20, Hari Kebangkitan Nasional ya. Kalau menurut kita for anak muda itu bukan cuma sekedar dari dunia pendidikan ya, bangkit aja, bangun pagi aja menurut kita itu kebangkitan untuk ngana pe diri sendiri ya. Jadi seorang yang morning person kan. Jadi apa yang bangkit itu dia, torang pe rasa nasionalis. Iya. Nasionalis. Di Hari kebangkitan. Tapi menurut kita lebih besarnya lagi untuk torang anak muda banyak sekali sih sebenarnya. Iya sih. Seluas itu depe definisi, depe pemaknaan. Apalagi untuk torang anak muda. Apalagi torang mau aplikasikan di torang pe kehidupan setiap hari. Nah, nda itu cuma dia. Sama deng Lydia bilang tadi, nda cuma for torang pe lingkup dunia pendidikan, apalagi cuma terfokus di guru deng murid. Karena pas Hari Kebangkitan Nasional kemarin, mungkin ngoni samua lia, oh, samua sekolah-sekolah upacara, sekolah-sekolah upacara. Ya, mungkin biasalah hari-hari Iyo, perayaan kebangsaan dan kenegaraan begitu, walaupun memang bukan tanggal merah kan. Betul, betul. Mungkin ngoni pikir cuma, oh, sudah cuma sekedar upacara kwa anak SMA, anak. Tapi kasiang itu untuk torang sendiri. Yes, betul sekali. Karena kalau bukan torang yang membangun kepedulian, siapa lagi? Siapa lagi? Karena generasi muda jadi ujung tombak nih, masa depan bangsa dan negara. Iyo, makanya. Jadi, Hari Kebangkitan Nasional ini kalau secara luas untuk generasi muda ya ada hubungannya juga dengan torang pe bahasan dong. Ini so lebe ta terus-terus ke Hari Kebangkitan Nasional. Ini Lydia so pasti sejarah kage. Iyo, karena gua se-excited itu kalau bicara soal yang namanya bangkit. Yes, yes, yes. Anak muda zaman sekarang kan, aduh. Mau membangkitkan rasa nasionalis tuh kayak Ayo, agak susah. Aduh, nggak bisa. Gitu. Ada mungkin, ada, cuman nggak banyak dang. Bahkan nggak ada yang di sekitar pa torang. Gua pikir, Betul, betul. Nasionalis-nasionalis apa le? Apa le, ini negara semua begini, begini, begini. Itu no. Jangan begitu. Mungkin terlalu apatis juga. Iyo, nah, bangkit kok dari itu sifat apatis. Bangkitkan ngoni pe rasa nasionalis. Bagaimana ngoni mau bangun negeri ini supaya boleh mau bersaing dengan negara-negara maju lainnya, atau bahkan mau mengubah status Indonesia sendiri dari negara berkembang jadi negara maju. Betul sekali, Arya. Itu juga punya peran, yaitu dia anak muda. Iyo, lebih baik torang bangkit daripada cuma sekadar ikut-ikut hashtag kemarin kabur aja dulu. Ngapain kabur kalau di sini boleh lebih dari itu, ngapain kabur kalau torang boleh mau membangun bersama negeri ini? Iya, makanya nggak usah kabur, lebih baik di sini dan bangun bersama. Asik. Sudah enak tuh openingnya. Enak tuh openingnya ya. Langsung aja, torang mau spill torang pe topik karena ini juga mau dibilang relevan, relevan sekali ternyata dengan updatean terbaru yang mengatakan kalau ternyata banyak sekali provinsi-provinsi yang ternyata di beberapa tahun terakhir ini boleh mau dibilang melek baca tulis. Iya, apalagi provinsi yang ada di Indonesia ya. Apalagi Sulawesi Utara. Iya, betul sekali. Apalagi torang orang Manado. Ini jadi salah satu hal yang diungkapkan juga di TikTok. Kita sempat lihat ini di TikTok, di Instagram, apalagi banyak sekali orang yang bakomen, yang like ini postingan ini dan macam-macam. Yang boleh mau dibilang ini justru jadi salah satu hal yang patut orang semua apresiasi nggak sih, Lydia? Betul, betul, betul. Karena juga torang Sulawesi Utara termasuk tuh ya. Betul, jadi peringkat 1. Iya, betul sekali. Senang banget nih teman Pro 2. Jadi mungkin depe dampak boleh torang mo rasakan dengan adanya torang pe rasa atau mungkin torang pe niat membaca, torang pe minat menulis dan lain sebagainya. Sekarang kan kembali lagi kita bilang karena perkembangan zaman lah ya tuh ya toh. Biasanya torang tinggal main handphone dan lain-lain sebagainya, tulis juga. Tapi ternyata bermanfaat juga toh itu torang musti tahu baca tulis karena itu untuk generasi selanjutnya. Betul, betul. Minimal lah kalau memang torang so menguasai dan lain sebagainya, torang bisa berdampak for tong pe ade-ade nanti ya. Nah, betul, justru Coba kasih tahu yang kenapa torang angkat nih topik dang. Nah, torang angkat nih topik karena apa? Karena bersama membangun negeri. Karena itu dia tadi, ini jadi salah satu updatean yang masih panas, masih fresh from the oven. Bahkan dari goodstats.id sendiri baru rilis ini pengumuman 1 jam yang lalu. Ya. Bayangkan aja ini, teman Pro 2. Fresh from the oven. Betul, betul. Dan disclaimer aja, ini dorang lakukan survei dengan melakukan beberapa interview, beberapa pertanyaan juga di seluruh provinsi yang ada di Indonesia dan Sulawesi Utara sendiri dari sekian banyak provinsi. Jadi nomor 1 dengan melek aksara tertinggi, di mana kalau dari Goodstats sendiri, dorang spill, torang pe angka atau persentase penduduk yang melek aksara di angka 99,75%. Hampir sempurna. Hampir sempurna. Tapi ini lumayan satu fakta yang bikin juga, bikin bangga pa torang orang Sulawesi Utara. Betul, betul, betul. Karena jujur di posisi kedua itu ada lumayan berat loh. Sama torang pe saingan. Iya, ada torang pe, bukan bersaing secara positif ya, teman Pro 2 ya. Ada DKI Jakarta kalau nggak salah. Oke, oke, oke. Ada DKI Jakarta. Jakarta. Ya, depe perbedaan pun sebenarnya tidak begitu jauh, tidak begitu dekat. Jauh. Ha, betul. Di 99,65. Dan ini disclaimer nih, teman Pro 2, kalau ini melek aksara ini bukan berarti minat membaca dan menulis yang tinggi, tapi kemampuan membaca dan menulis. Membaca dan juga menulis. Jadi paling nggak tuh kalau torang mau analogikan kan, dengan adanya torang pe minat, pasti torang juga mampu. Betul. Gitu. Jadi ya good lah. Biasanya berita yang orang bangun minat dulu, baru kemampuan mulai Nah, betul, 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 betul. Justru jadi salah satu hal yang trigger pa torang supaya torang boleh mo lebe suka membaca, lebe suka menulis. Karena justru kita pun kalau contoh nih, kalaupun mau ada narasumber, kita begini, Lydia. Kalau mau ada narasumber, kita ta pe pertanyaan kita saleng di buku, which is kita tulis supaya lebe cepat kita mo paham, lebe cepat kita mo kuasai, lebe cepat kita mo olah dang depe kosakata, depe tiap bahasa, bagaimana. Ditulis jadi konsep ya, supaya nyanda lupa le kan. Betul, betul. Manusia toh. Dan ini juga kita terapkan ndak cuma di pekerjaan, ndak cuma di kalau misalnya mau ada narasumber, mau ada interview dan lain sebagainya, mau ada apapun, semua-muanya supaya kita tahu, kita tulis. Betul sih, kalau kita juga setuju begitu. Maksudnya supaya juga torang terlihat lebih apa ya, memang lebih siap dan lebih mantap ketika mau tampil kan. Makanya itu manfaat sekali kalau torang memang melek dan mengutamakan yang namanya baca tulis. Baca tulis. Karena masih ingat ndak mama dulu bilang, minimal tahu babaca deng batulis supaya orang nya tipu ngana. Eh, mar iyo sih. Iyo, serius, tanya kok pa Tanta Tin. Pasti Tanta Tin tahu itu. Tanta Tin. Musti tahu, musti tahu. Tin. Musti tahu babaca deng batulis supaya ngana orang nya batipu, nyanda gampang orang tipu. Kalau ngana tahu babaca, contohnya ngana mo pi alamat mana, nae mikro. Misalnya toh, orang ndak tipu karena ngana, oh nyanda itu trayek ini kan, begitu. Menulis le begitu kan. Sudah, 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 kita Iya, jadi memang kayaknya menurut kita baca tulis ini memang kayaknya depe fondasi ndak sih? Iya sih. Dari sesuatu hal yang harus torang bangkitkan untuk anak muda. Yes, yes, yes. Nah, kenapa torang ambe bahasan itu sih? Karena ada kaitannya juga dengan hari kebangkitan lagi-lagi. Deng katu ini jadi modal yang penting sekali for anak muda. Iya, betul. Jadi semua torang musti mulai dari torang pe masa muda. Betul. Baca, menulis, itu jadi salah satu skill bertahan hidup nggak sih? Betul, betul, betul. Makanya Iya kan? Makanya itu no, bertahan hidup, tidak ditipu juga, tidak ketinggalan. Karena jujur banyak mungkin anak di luar sana dengan segala dong pe apa ya? Harta kekayaan. Iya. Sebidang tanah. Cuek dang. Mungkin memang mereka adalah pewaris. Iya sih, cuma kan tuh Gitu ya. Lagi-lagi torang kan nggak bisa menutup kemungkinan juga kalau misalnya suatu saat begini-begini, nggak mau minta-minta dang. Cuma ada hal-hal yang nggak torang inginkan terjadi dan yang paling dekat dengan torang sekarang kan teknologi semakin canggih. Canggih, betul sekali. Semua scam juga bisa saja terjadi. Apa-apa bisa dong bekeng dang. Betul, betul, betul. WhatsApp dapa sadap. Betul. Bukti transaksi palsu, Nah, gila sih. Transferan dan lain-lain. Kalau misalnya ngoni nggak bisa bedakan depe cara menulis yang resmi dan yang tidak resmi, atau mungkin justru ngoni nggak bisa menganalisa, Menganalisa nih, dang. Ini asli nyanda, Nah, atau betul, mungkin palsu begitu. Itu manfaat kenapa melek aksara itu. Betul, betul, Baca tulis itu Makanya memang penting. Segenting itu nih depe masalah. Iyo, ada le kan mungkin di luar sana ya anak muda yang pikir, "Doh, kita le kwa dari keluarga yang ndak mampu untuk sekolah dan lain sebagainya." Jadi acuh dang. Aduh, biar jo, Nah, jangan. Biar jo kita le kwa begini, begini, begini. Mar, jangan, kasihan. Jangan, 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 Takutnya itu berpengaruh untuk ngana pe masa depan. Untuk masih muda, minimal itu no, baca tulis huruf-huruf yang apa dulu sih, yang memang abjad dah aja dulu. Yang abjad, betul, betul, betul. Begitu. Ndak perlu terlalu bagaimana sih? Jadi ndak heran juga sih kalau membaca dan juga menulis memang diajarkan dari sekolah dasar. Sekolah dasar. Bahkan dari Makanya itu TK. Kenapa, iyo, dari TK. Dari kan TK, dorang dari mulai TK. Hafal, belajar dulu. Kan masih ingat nggak sih ngana waktu TK? Kita ndak TK sih. Oh iya, apa dang? Langsung. Langsung SD. Iya, dulu-dulu ya, tapi disclaimer. Dulu-dulu. Kalau sekarang mengikuti ya peraturan Sekarang, ya. Sekarang step by step. Karena justru kita pe ponakan, kalaupun so boleh masuk sekolah, so masuk sekolah. Karena kayak dia suka sekali bergaul dengan teman-teman seumuran dia, dia so suka jaga buka-buka buku. Dia masih depe minat untuk bersosialisasi dan untuk belajar, so dapa lia. Memang Jadi anak-anak kalau sekarang luar menurut kita pe kakak sendiri, biar jo dia mo talama di sekolah, mo 1 tahun atau 1 tahun lebih atau bahkan sampe 2 tahun, daripada cuma mo bagitu dang. Iyo, soalnya kan di sekolah juga dorang memang kalau TK kan bermain, bermain dan Sambil belajar. Sambil belajar, begitu. Sama deng kita juga so mo sekolah, Biar juga supaya bermain deng lebih terarah kan, ada guru-guru, dorang boleh mengenal huruf begitu. Supaya mama so bebas. Iyo. Eh, bukan atuh. Supaya mama boleh mo tidur siang. Nyanda kan. Bukan sekedar itu, tapi memang segitu kita rasa pentingnya pendidikan ataupun baca tulis untuk anak. Betul, gitu, betul. Ya. Keren. Jadi kita justru kalau dengar ada anak-anak muda yang sekarang sudah jadi penulis, ih, gila sih. Yang hobi baca buku memang so sampe. Karena memang dorang penulis itu le musti perbendaharaan kata itu musti memang luar biasa. Nah. Iya kan? Betul, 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 betul. Dorang pe pemilihan kata. Pemilihan kata musti tepat. Iya sih, iya sih. Nimbole rancu dan lain-lain sebagainya. Cuma kita pribadi le beberapa hari terakhir ini sedang membuka diri dengan hobi baru untuk, ya. Kayaknya ngana terlalu banyak sekali ngana pe hobi baru. Ih, masih muda. Iya, nah, itu kita bilang. Mempergunakan waktu masih muda dengan hal-hal yang positif. Ah, betul, kawan Pro 2. Akhirnya ngana banyak informasi yang ngana tahu, tuh. Betul, betul, betul. Tapi tahu babaca umur berapa? Bisik-bisik tetangga. Bisik. Tahu babaca umur berapa kalau ngana? Ngana masih ingat? Ini fun fact nih, teman Pro 2. Ini fun fact, ini fun fact dan bukan beking diri. Kita kalau nggak salah ingat ya, cuma ta pe mama bilang kita tahu babaca dari umur 5 tahun. Jadi sombong ya ngana. Jadi, dengar dulu nih, Gia. Oh, iya, sorry, sorry. Jadi, memang pas umur begitu, daripada mau TK lagi, jadi langsung SD. Sombong ya Anda. Mana apa sih? Nggak masalah sih. Ini juga jadi memacu juga torang yang punya anak-anak kecil, keponakan dan lain sebagainya. Dan sampai SD kita ingat kita masih ada prestasi dan cuma sampai di kelas 4. Iya, kelas 5, babaca. Kelas 5 selalu lupa. Bukan babaca. Oh, batulis. Kita pernah secinta itu dengan matematika. Oh, iya, iya. Sampai pada akhirnya huruf-huruf masuk. Dan segala sesuatu jadi rumit, iya, betul. Jadi membingungkan, dan mohon maaf matematika. Mari kita yakin ini banyak orang yang relate ternyata. Iya, betul, betul. Kalau misalnya dorang itu pintar pas SD, cuma SD. Karena itu matematika dasar. Ah, karena matematika dasar. Dia mulai masuk sin, cos, dan tangen, kita udah mulai bingung-bingung. Aduh, gitu. Aduh, mar nggak apa-apa sih, namanya juga belajar. Iya, iya, iya. Tapi ada juga ta pe teman sih, sampai detik ini masih matematika masih dia suka dia mau belajar. Bahkan sampai dia so klar, dia suka mau belajar. Dia kasih belajar anak-anak juga yang ada di kompleks, terlebih istimewa untuk matematika. Jaga kasih tutor dang begitu. Iya, kayak tutor, kayak jadi tutor. Kasih belajar. Dan itu gratis, dan itu menurut kita luar biasa karena anak muda semuda itu dia di bawah kita kwa. Cuma dia belum jadi guru. Enggak, belum jadi guru. Dia udah ada kerja, kerja swasta. Oh, kerja swasta dang. Jadi bukan background pendidikan. Bukan, memang sama sekali bukan background pendidikan. Sekarang kan tuh ada jurusan matematika tuh, jadi orang boleh mau lihat ada orang-orang di bidang matematika lebih expert. Tapi memang dia bagus, dia panggil dang teman-teman di kompleks begitu dang. Ade-ade, ade-ade sih, terus dia kasih ajar dari babaca. Tanpa, apa ya? Tanpa minta biaya dan lain-lain. Tanpa dipungut biaya, ya. Nah, jadi abis dia kerja, dia sudah dia semua mulai kumpul no. Ih, keren. Keren sih menurut kita. Kita boleh ikut kelas. Kayaknya ngana so jompo. Iya, kalau jompo-jompo begini, bikin rugi juga sih yang pa dia ya. Jangan kurang mau minta-minta cemilan, kan? Aduh, aduh, aduh. Oke, yang pasti teman Pro 2, topik kita di hari ini tadi ya. Tunggu, belum tabaca tadi. Apa tadi? Ini no, ini no. Huruf melek baca tulis for generasi muda gitu. Bagaimana sih ini depe host lupa-lupa depe topik. Jadi kalau ngoni mau kasih apa tanggapan gitu, tips juga supaya gampang membaca atau menulis untuk adik-adik. Yes, karena justru depe step by step, depe, bagaimana ya mau bilang, depe pola torang mau bangun sebuah kegemaran for tiap-tiap orang beda-beda ternyata. Iyo. Jadi mungkin teman Pro 2 boleh share kalau versi ngoni begini, versi ngoni bagaimana? Versi kita begini. Iyo, karena anak-anak sekarang kan lebih harus ke hal-hal yang menyenangkan baru menarik dong pe perhatian. Hal yang cocok pa dorang. Karena kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Kalau memang cocok, datang ke rumah. Sampai velocity le ngana, Lydia. Iya, itu le. Oke, nanti torang dua mau balik lagi. Torang mau iklan dulu. Yang pasti ngoni boleh gabung question box juga. So sempat Arya share di Insta Story nih. Jadi cek torang pe Insta Story di @pro2manado2-nya pakai angka. Di WhatsApp le boleh sekali, 0897249997. YouTube juga boleh, tinggalkan jejak. Mau pakai, boleh mau pakai bahasa buku yang baku dang. Oh, torang challenge ya abis ini. Oh, iya, challenge ya abis ini, abis iklan, ya. Ngoni komen-komen aja di YouTube nanti apa yang kira-kira ngoni mau kasih tahu terkait dengan torang pe topik di siang hari ini dan torang dua masih mo bale, pastinya masih di Nyong dan Nona Manado. Tamang Bacarita, teman Pro 2. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Te kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jang ja main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elo-elo Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja toh. Tapikir koe anugerah terindah, nyatane koe mong tapi. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Oke, masih di Pro 2 Manado, teman terbaik kamu. Masih deng torang dua, Dinyong dan Nona Manado. Tamang Bacarita, teman Pro 2. Semangat kok ya. Tamang Bacarita, teman Pro 2. Iyo, ha, betul, betul. Semangat, no? Jang KKN. Apa itu KKN? Kasana kamari nyanda. Aduh, rupa pernah dengar mar di mana ya? Ada deh, nanti teman Pro 2 semua dengar-dengar ulang le itu. Siang. Siang. Julid do eh. Ini kok yang tetangga julid. Oke, back to the topic, teman Pro 2, siang hari ini. Oke. Ya, masih bicara soal yang namanya melek baca tulis for generasi muda. Yes. Karena memang sepenting itu, teman Pro 2 ya. Kita senyum mobil untuk Harkitnas. Sepenting itu for torang samua di masa sekarang deng masa depan. Betul. Karena sudah mau fokus di masa lalu. Iya, iya, iyalah ya. Tatap yang di depan dong. Bale lagi. Betul, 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 betul. Karena for torang mo beking apa saja, sama yang juga torang so spill sebelum break, ini skill boleh mo dibilang mendasar sekali sih. Basic skill sebagai umat manusia, sebagai seorang manusia, torang mesti tahu membaca, tahu menulis. Apalagi sekarang kan torang tahu pendidikan gratis gitu ya. Iya, di kalau nggak salah 9 tahun ya. 9 tahun gratis. Dari Sampai SD, SMP lah. Dari SD so diajarkan bagaimana ini huruf-huruf, ini menulis dan lain sebagainya. Dan dengan adanya semua kemudahan sekarang, kita rasa lebih Lebih gampang. Lebih gampang sih, torang mo ba apa-apa saja. Iyo, iyo, iyo. Jadi jangan karena sekarang so ada HP, sekarang so ada iPad, sekarang so ada laptop, kong orang-orang kayak sudah jo mo baca buku yang buku fisik, kong mo babatulis di memo jo atau di WA pa nomor sandiri. Betul. Sekarang kan orang-orang begitu. Kirim-kirim di nomor sandiri dang. Dan itu tuh penting sekali ketika torang baca dang ya, ada satu kata yang mungkin torang nyanda mangarti dang. Nah, cari tahu. Itu kan menambah perbendaharaan kata. Nantinya torang bukan cuma mo bertemu deng orang-orang kompleks, kasiang. Bukan cuma bertemu deng tamang-tamang yang memang ja dudu-dudu deng torang di apa itu? Apa kote kalau bilang Ada paldang di lorong, apa itu depe nama? Leput atau apa? Di situ. Bukan cuma mau kenapa orang-orang begitu ketika torang kerja, mungkin dorang pe bahasa juga lebih dari torang, torang mengerti apa yang dorang maksudkan. Jadi kalau ada satu hal yang sudah bilang satu hal, satu kata yang torang rasa baru, yang torang rasa, "Ih, apa ini?" Ketika torang cari tahu, yang torang tambah itu bukan cuma torang pe perbendaharaan kata dari satu kata atau satu kalimat yang torang ndak tahu di sebuah buku, tapi malah justru sampai di torang pe pengetahuan, sampai di torang pe wawasan, dan begitu terus akan berkembang seiring berjalannya kegemaran membaca untuk anak-anak muda zaman sekarang. Apalagi berkembang zaman dang ya, torang baku dapa dengan orang-orang dengan latar belakang beda-beda kan. Iya, betul. Jadi kalau misalnya kadang dorang menilai torang dari setiap kata yang torang lontarkan. Cie, lontarkan. Mario, Asik. Torang pe challenge tadi dang. Torang pe challenge tadi. Ah, satu kan, 1-0 deh tong dua. Jadi setiap kata yang torang lontarkan, oh, ternyata ini orang ini punya wawasan yang tinggi. Padahal sih cuma itu yang torang tahu. Iya, betul, betul. Karena justru torang akan terlihat bijaksana kalau torang kayak berwibawa dan lain-lain, ada wibawa, kayak, ih, depe gaya bercerita beda dengan orang-orang seperti biasanya. Dan itu juga membangun torang pe personal, torang pe kesan Kayak personal branding juga no untuk torang. Atau justru jadi first impressionnya orang-orang ke torang justru bagus dang. Iya, makanya jadi penting sekali untuk torang melek yang namanya baca tulis karena itu dasar dari untuk torang apa ya, masa nanti dang. Masa Itu no, depan. Masa depan. Ini ta kurang ada pe poin. Karena bingung mau bilang. Kayaknya so kosong-kosong orang kan ini. Ini itu bekal for torang pe masa depan. Karena sebenarnya skill torang pe baca tulis, membaca dan juga menulis yang pada dasarnya ini dua hal yang berbeda, yaitu membaca dan menulis. Tapi seperti yang torang ketahui juga nih, teman Pro 2, kalau kedua hal ini berjalan beriringan, bersamaan. Iya, harus Membaca, menulis, torang nggak bisa membaca kalau nggak bisa Tidak bisa menulis. Betul. Begitu juga sebaliknya. Begitu juga sebaliknya, betul, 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 betul. Merasa di situ ya. Boleh beskat itu. Cuma begini, dengar, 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 dengar kok. Kalau bercerita soal ini dua hal ini, yang depe pengaruh boleh besar sekali pa torang pe masa depan. Kalau katu torang sesuaikan dengan perkembangan zaman, karena torang kan melulu mau baca soal yang teks-teks bahasa Indonesia. Kalau misalnya torang so ada ini minat membaca, torang pe dalam diri mau ada trigger atau mungkin hal yang bikin torang di-challenge dang. Iya, kayak trigger juga sih, mendorong torang untuk membaca dalam bahasa Inggris maybe dan lain sebagainya. Karena ini juga akan jadi pintu untuk torang semua lebih membuka diri dan juga ada link-link, ada jaringan-jaringan di luar komunitas dan lain sebagainya, macam-macam lah. Tapi walaupun mungkin katu kembali lagi ta bilang basic dari torang juga masing-masing lingkungan dan keluarga kan beda. Mungkin kalau torang dari keluarga agak cuek dengan mau bilang-bilang kasih ajar dan lain sebagainya, ya torang sendiri aja. Nah, kan? Betul, betul, betul. Yang ingin lebih berkembang. Karena ada kan yang begitu, kadang kan torang bilang, "Eh, sedangkan torang di rumah saja, mama deng papa ndak begini-begini," kan. Tapi datang dari torang sih, kesadaran sendiri. Betul, betul, betul. Mau bangkit ndak? Nah. Dari keterpurukan, Ci, ya. Duh, 1-0 nih. Kebangkitan nasional. Tabale ulang. Nah, apa-apa juga sih kalaupun mau tabale ulang, karena kan torang tahu bersama ini Hari Kebangkitan Nasional Dan ini ada hubungannya juga. Ketika torang juga baca-baca buku-buku yang tentang torang pe negara, let's say sejarah contoh. Kalau torang baca torang pe sejarah Indonesia yang tentunya kalau torang belajar dari SD, dari SMP, SMA, depe topik panjang Panjang sekali, iyo. Mar, itu dia tadi, no, ada salah satu kutipan. Apa kutip? Apa? Kurang lebih begini. Warga negara yang baik adalah warga negara yang paham akan sejarah negaranya. Menghargai sejarah. Iya, betul sekali. Ya, itu torang menghargai sejarah. Harkitnas, balik lagi. Aduh, seru, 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 seru. Gitulah, teman Pro 2. Karena selain memang torang harus, karena itu memang sama yang kita bilang tadi, supaya torang ndak ditipu-tipu sama orang luar. Beking apa torang mau hashtag kabur aja dulu kalau torang bisa bertahan di sini? berkembang di sini, Betul, betul. bersinar, berjaya. Nah, ya kan? Bagaimana mau kabur aja dulu kalau di dalam negeri saja ngoni mau berjuang. Minta mau berjuang. Siapa ngoni pikir kalau dorang so kabur, Iyo. langsung So klar dang tu perjuangan, tinggal mau menikmati. Nda, sayang. Tidak, say. Selama masih hidup, torang masih tetap akan berjuang. Betul. Gitu. Nah, makanya pastinya dengan baca tulis juga banyak manfaat yang nantinya torang dapat. Betul. Tuh, ya. Mulailah segala sesuatu yang ada di sekitar torang. Sebenarnya nggak usah mau pikir jauh-jauh. Iya. Kalau di sekitar torang ada hal-hal yang boleh membangkitkan torang pe inspirasi, torang pe minat untuk membaca, bacalah buku. Iya, Nggak usah buku. jauh-jauh. Iya, deng sekarang kan membaca juga lebih gampang. Di handphone apa-apa sih, tapi mungkin ada buku yang sama dengan ngana dang. Iya, cuma kalau HP aman-aman aja sih, walaupun kalau torang terlalu lama terpapar sinar Radiasi kan. Ultraviolet dari handphone, nanti depe dampak le ndak baik for torang pe kesehatan mata, kesehatan secara fisik dan lain sebagainya. Jadi mungkin ngoni boleh sempatkan waktu atau bahkan ngoni boleh batabung nih, teman Pro 2. Ngoni boleh tabung 1 bulan atau 2 bulan. Iya. Ngoni boleh lihat toko-toko buku yang ada di kota Manado yang boleh mau dibilang sebanyak itu, atau bahkan ngoni juga boleh thrift. Karena sekarang ada orang-orang yang jual-jual buku. Jual buku, iya, betul-betul. Dan sebenarnya baca buku juga semenarik itu sih, kang. Sebenarnya Semenarik Arya, itu. Dia bilang dia lagi belajar soal sejarah. Sejarah. Sejarah apa sih? Sejarah orang Minahasa. Nah, sejarah orang Minahasa. Dan kita bilang, itu panjang sekali dia mau baca. Sejarah orang Minahasa ternyata panjang sekali. Lebih panjang dari perjuangan kemerdekaan bangsa Indonesia. Tapi sampai ke sini kan lebih menarik. Ah, lebih menarik. Nah, Mar itu dia tadi, no. Depe bagaimana torang mau start, torang mau mulai, memang jadi hal yang Penting le. Penting, hal yang memang ada di titik-titik jenuh, melelahkan. Betul. Ya, sapa le kok di zaman seperti ini dong bilang, aduh, baca buku dan lain-lain sebagainya. Nah, makanya kalau ngana so tahu perkembangan zaman, ya di handphone juga bisa. Betul, Semua juga bisa, cuma penting itu baca tulis. Betul, betul. Cuma kata torang memang mesti ada di lingkungan yang support apa yang ngoni suka. Betul sekali. Karena kan torang pikir, "Doh, so umur bagini le, kong ngoni bilang soal baca tulis, ya torang so paham." Betul, iya. Betul, betul. Tapi bukan berarti semua bahasa atau kata yang ada di situ kan torang mengerti. Alangkah baiknya torang cari tahu. Karena memang manfaat-manfaat juga membaca banyak kan ya. Banyak sekali. Ya, pastinya juga torang so tahu. Yang utama itu pastinya tambah wawasan dan pengetahuan. Betul, bahkan juga meningkatkan torang pe kemampuan berbahasa sama yang kita so bilang tadi dang. Dan kalau torang baca ada hal-hal yang torang ndak tahu, atau ada depe kosakata, ada depe beberapa kata atau bahkan hal-hal lainnya yang torang kurang pahami, ketika torang cari tahu depe arti ini, torang pe perbendaharaan kata lebih baik, bertambah. Jadi torang pe kemampuan berbahasa. Biasa mungkin cuma satu kata untuk torang pake di satu arti, ternyata ada kata-kata lain yang artinya sama. Dan bisa jadi, hampir sama sih dengan bahasa Inggris. Betul, dan bisa jadi ini juga mau jadi ilmu pa torang kalau ternyata pas torang baca, oh, ternyata ini kote kata serapan dari negara ini. Negara ini, iyo. Makanya sekarang justru banyak tuh. Ini di bahasa Indonesia kita ingat. Iyo, jadi sebelum ngoni bilang kabur aja dulu, belajar bae-bae dulu. Belajar bae-bae. Bukan kabur, belajar. Oke, selain itu juga, teman Pro 2, ternyata deng torang babaca, sering-sering babaca itu boleh beking torang pe panyaki lupa itu ilang. Iyo, apa itu panyaki lupa? Lupa ingat. Lupa. Daya ingat dang, torang pe daya ingat, toh. Iya, iya, iya. Ternyata kote dia beking latihan dang torang pe daya ingat juga, teman Pro 2, dengan karena, membaca. Pada nyatanya pikun itu bukan cuma terjadi di orang tua. Iya. Asli sih, kalau misalnya mau bilang, mungkin angkat tangan yang ja balupa, kita semua angkat tangan, yang angkat kaki di sini. Karena lumayan sering, ya. Betul, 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 betul. Di bawah 40-an, di bawah 20-an, kalau terus macam-macam. Lupa. Dari berbagai usia, kayaknya ada saja orang yang punya hobi lupa, lupa, lupa ini, sampai dong bilang itu lupa itu so hobi, kan? Ya juga sih. Selain itu pasti masih ada le beberapa manfaat Masih ada, masih ada. Selain beberapa hal yang Lydia so spill, paling tidak juga mengembangkan torang pe kemampuan kognitif. Yang mana ini juga beking torang pe otak khususnya terangsang, beking dia ada peningkatan juga. Bahkan depe torang pe otak akan dibentuk dari depe cara berpikir kritis. Betul sekali. Sama yang tadi torang so spill juga, beking torang pe otak dengan depe daya analisa yang kuat dan lain sebagainya. Jadi itu yang beking juga torang terlihat berwibawa gitu dengan tong pe bahasa. Jadi keren dang. Selain itu le kote ya, torang bahas-bahas soal healing, ini membaca juga salah satu cara torang untuk lari dari mungkin stres. Ah, betul, betul. Oh, baca buku. Baca buku kan bukan cuma sekedar sejarah dan lain-lain. Ah, kita kalau juga buka buku, Kadang kita baca buku karena so pasiu deng scroll-scroll TikTok. Iyo, pasiu to akhirnya. Pasiu, pasiu. Puji Tuhan sih pasiu. Karena ada orang-orang yang justru nyanda. Iyo, betul. Kayaknya mo saki dorang kalau nya scroll-scroll media sosial. Tapi begitu namanya, itu kan salah satu torang untuk sekedar apa ya? Dari torang pe aktivitas setiap hari ya lari ke situ. Jeda. Oke, oke. Di selang jeda waktu dang, itu ternyata manfaat untuk torang pe apa ya, mengurangi stres juga. Mengurangi stres, betul, betul. Karena katu itu dia tadi no, ketika torang break, torang rehat sejenak beberapa jam dari kehidupan nyata yang bikin pusing, bikin overthinking. Ngoni boleh baca buku supaya kayak ngoni pe otak ta refresh. Betul. Ngoni pe, apalagi sekarang kalau torang lia buku ini, buku kan luas sekali. Iyo, banyak sekali. Bukan cuma tentang sejarah, bukan cuma tentang pelajaran. Banyak ngoni kalau misalnya ngoni juga suka di yang di genre-genre tertentu. Sekarang kan buku-buku novel banyak sekali, penulis-penulis le so banyak sekali. Atau mungkin ngoni cuma yang suka baca buku mo ambe depe kata-kata mutiara for mo story. Abis itu kalau so dapa so story, tutup ulang tu buku, simpan se babu. Nah, apa-apa sih, yang penting ngoni baca. Iya, mar setidaknya mengerti no depe maksud. Iya juga sih. Begitu. Kalau ternyata salah kaprah kan nda lucu. Betul. Kayak depe penulis lia, ih bukan ini sih depe maksud. So nyanda sesuai dengan konteks. Sesuai. Oke, torang masih mo bahas manfaat-manfaat. Mar torang baca dulu. Baca jo dulu komen-komen ya. Masih dari Arif, kalau membaca wajib deng cemilan sehat. Aduh, minuman sehat biar betah. Tapi gue lebih suka es Sultan sih. Sehat. Aduh, es Sultan promo. Promosi di Pro 2 dong. Kalau lagi baca buku katanya es Sultan perpaduan es teler deng es cincau dan cendol. So lengkap komang, kang. Duh, petakul ini Arif pe selera kang. Lanjut lagi. Paling suka baca buku filsuf deng resep masakan, masakan Nusantara. Waduh, duh, duh, duh. Jadi lapar ulang, Tre. Jadi lapar ulang, Tre. Gen Z ini 29. Percuma melek baca tulis kalau bacet pa doi tapi nda dibalas. Aduh. Iya. Kesiang eh. Sedih. Ah, nanti inga, inga, emot sedih deh. Inga kata tukang parkir. Mundur, mundur. Tahu diri jo sih, berarti karena bukan prioritas. Iya, betul. Jangan kasih, jangan kasih. Bahasa yang halus apa sih? Nah, ada. Ya ada, langsung jo. Oke, ada lagi? Ada dulu apa nih? Dulu kalau nda ada doi, kalau cuma mo baca buku kurang pigi Gramedia. Oke. Betul, berjam-jam baca buku sampe satpam pastiu. Mar sekarang depe kursi for pembaca nda ada. Kasihan. Makanya aku bawa kursi sandiri dari rumah. Bukan begitu sih, bukan begitu sih depe solusi. So kase sadia buku. Nda, so kase sadia buku le, maunya le kursi mo sadia. Aduh, aduh, yang penting jang bawa lari jo. Iya, betul. Soalnya nda bisa juga bawa lari, kayaknya babunyi dang. Ah, iya, kan. Nda bayar. Oh, pernah? Aduh, wow. Nah, itu dia no. Benar, betul sih kalau torang babaca bukan cuma baca buku-buku bagaimana, resep makanan juga boleh. Betul, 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 betul. Karena justru ini le bikin torang pe hobi baru, iya, which is memasak. Ah, betul sekali. Dan boleh ngoni mo kembangkan jadi usaha. Iyo, daripada cuma mo baca-baca apa. Kalau misalnya ngoni baca satu buku pertama, kong ngoni so kuasai, dan kong ngoni berani untuk ambil keputusan, nah, kita mo coba bajual ini yang kita so kuasai sekali. Ah, betul. Contohnya cookies-cookies. Nah, kita juga pernah coba itu karena dapat resep makanan, terus kita baca-baca terus, akhirnya ternyata coba jadi. Jadi, kang. Cake, waktu itu cake, sejenis cake gitu, dang. Dan akhirnya jadi, ternyata itu pertama kalinya aku membaca dan sangat bermanfaat. Emang sebermanfaat itu sih. Iya, karena kalau torang baca, apalagi torang yang tulis dang ya, kalau torang baca, itu menurut kita nda akan mo lupa. Iya sih, betul, betul, betul. Kayak so memang so istilah atasnya memorandum. Ih, so banyak ngambil poin ini. Iya, so 2-0. Kayak aduh, aduh, aduh. Jadi mungkin kalaupun ngoni yang so ada minat atau mungkin niat mau memulai kebiasaan baru untuk baca buku dan lain sebagainya, dan ada semacam hal-hal yang bikin ngoni terhalang. Iya. Sudah, lupakanlah saja. Iya, betul sekali. Jangan sampai hal-hal tersebut bikin ngoni pe nilai niat baik malah justru terkubur begitu saja. Terkubur, iyo. Makanya kalau memang apa ya, yang namanya membaca dan menulis itu nda akan ada habisnya sampai tua bisa torang lakukan. Betul, betul. Karena satu hal yang nda bisa dicuri kan cuman torang pe ilmu. Nah, yes, gitu. Betul sekali. Yang ada di otak. Yang ada di otak. Meskipun otak dipindahkan. Jadi cuma ingat jo satu hal ini. Kalau membaca dan menulis depe dampak sebesar itu for ngoni pe kehidupan. Nah, sepanjang masa. Ngoni pe tingkat konsentrasi juga akan meningkat. Iya. Ngoni pe, apa ya, mau bilang critical thinking, berpikir kritis, dan lain sebagainya. Macam-macam. Perbendaharaan kata tatamba. Betul, betul. Banyak sekali, banyak sekali. Bahkan pun deng torang batulis, babaca, itu rajin babaca, torang lebih percaya diri mau bicara dengan siapapun. Ah, betul. Dengan, kali kan torang agak rasa, "Aduh, nda enak le, minder dang." Apalagi torang kalau so bacarita, orang so ada di tongkrongan, bilang, "Ih, toh? Itu kita ada baca le di buku ini." Iya. Oh, iya, iya. Oh, akhirnya baku maso. Akhirnya baku maso. Tapi nda enak tuh ketika ngana mau bacarita tentang sesuatu, kong tiba-tiba, "Duh, apa ya dong da bacarita itu?" Malah justru ngoni pe percaya diri jadi turun kalau nda baca buku, teman Pro 2. Makanya perbanyaklah membaca, buku apapun boleh. Yang penting yang positif. Positif. Yang positif, yang baik-baik saja dibaca, teman Pro 2. Iya. Kalau yang negatif-negatif dijauh-jauhkan. Nggak usah mau pikir-pikir yang negatif-negatif, nanti ngoni pe kehidupannya mau dikelilingi dengan hal-hal yang negatif. Tidak baik, tidak baik. Karena lewat torang pe pikiran ya, ucapan, tindakan yang positif itu mau kembali ke torang, teman Pro 2. Jadi kalau torang sekasar itu pa orang, otomatis kekasaran itu mau bale pa torang gitu. Lanjut lagi. Jadi untuk ngana yang kasar di luar sana, Udah bacain bahasa apa suka ngana, Lydia? Nyanda. Aduh. Tetangga. Lanjut lagi, masih di depe manfaat, karena sebanyak itu nih, teman Pro 2, dan ngoni samua memang musti tahu depe setiap manfaat. Iya. Karena selain meningkatkan kepercayaan diri, Lydia so spill tadi, ternyata juga bikin torang melatih kemampuan memecahkan sebuah masalah. Itu dia tadi, betul, betul, critical thinking. Critical thinking, Torang pe berpikir kritis diuji ketika torang baca sebuah buku. Oke, kalaupun ngoni baca buku yang depe novel dang, novel depe genre fantasi, depe genre thriller, mungkin torang di beberapa kasus atau mungkin konflik yang ada di dalam cerita itu, torang akan berpikir kan secara Secara nggak langsung torang juga ta asah dang. Secara tiba-tiba torang akan diajak untuk berpikir juga, dan torang depe pemecahan masalah di sini kira-kira bagaimana, kang? Ih, kok bisa kan tiba-tiba depe konflik di tengah-tengah cerita begini? Iya, betul sekali. Tidak sesuai dengan ekspektasi. Dan itu bisa torang pakai dalam tong pe kehidupan. Nah, betul, betul. Dalam kehidupan, keluarga, Pekerjaan juga. Pekerjaan juga, hubungan juga, teman Pro 2. Jangan so nintau apa depe, apa, mau ambe keputusan apa, Iya, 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 silent treatment, jangan. Jangan ya. Silent treatment, silent treatment. Pokoknya sebesar itu, sebanyak itu manfaat dari baca tulis untuk ngoni semua. Dan buat ngoni yang menurut ngoni memang so, oh, menurut kita, kita baca tulis itu sering dan coba sedikit melakukan hal yang boleh bermanfaat for torang pe ade-ade juga di luar sana. Yes, betul sekali. Karena sering ini lebih banyak konten kreator juga, teman Pro 2, dengan banyak dong pe kreativitas. Kenapa tidak torang bagikan untuk bantu tong pe ade-ade di luar sana? Iya sih, setuju, setuju. Dalam hal baca tulis juga. Karena pada dasarnya baca dan menulis ini jadi dua hal yang bisa torang bilang kunci ndak sih untuk kesuksesan di masa depan yang pada akhirnya juga ndak cuma menentukan torang pe kesuksesan secara pendidikan dan juga pekerjaan, tapi kayak di semua aspek kehidupan, bahkan sampai torang pe kehidupan pribadi pun torang mau rasakan depe dampak. Jadi kayak ndak usah mau keluar-keluar di media sosial, yang paling pasti ngoni rasa sendiri jo depe efek dari membaca, dari menulis, teman Pro 2. Benar sekali. Obrolan yang daging banget. Iya, ya, sangat bermanfaat untuk bestie-bestie kita di luar sana ya. Betul, betul, betul. Yang paling penting sih udah bagus baca tulis, attitude-nya juga udah bagus ya. Jangan terlalu sombong eh. Ini apa sih? Ini kemana ini sebenarnya? Ih, itu dia tadi, Oh, iya. Highlight. Iya, betul. Oke, kayaknya segitu aja dulu teman Pro 2 torang sih hari ini ya. Closing statement dulu dong. Ya, kayaknya Torang pe narasumber. Sudah tadi. Karena juga dengan torang pe isu yang torang angkat pertama kan, di mana melek aksara atau melek baca tulis ini di posisi pertama Sulawesi Utara. Jadi buat semua warga Sulawesi Utara, tetap semangat mengasah. Tepuk tangan dulu dong. Standing ovation. Bukan, nggak perlu. Standing ovation. Aku sih yes. Iya, jadi untuk seluruh masyarakat Sulawesi Utara ya. Tetap kembangkan ngoni pe minat membaca, ngoni pe kemampuan menulis dan lain sebagainya untuk meraih kesuksesan di masa depan. Oke, ya. Dan Dan terima kasih jo so nonton torang samua ya. Betul. Torang dua, bukan torang dua samua. Tepatnya. Di siang hari ini teman Pro 2 karena so mo amper di jam 3. Yes. Karena abis ini Arya mesti siap-siap dulu, dia mau mandi dulu apa, karena mau temani teman Pro 2 masih mau lanjut di Sore Ceria. Sore Ceria kalau kita kan so selesai. Oke deh. Sekali lagi thank you banget untuk semua teman Pro 2 yang so stay tune dari Santai Siang sampai ini menjelang jam 3 dan pastiin ngoni tetap stay tune di 97,7 FM. Teman terbaik kamu di Iya. Dan yang dan Nona Manado pamit, teman Pro 2, Lydia pamit. Ada juga pamit, kita ketemu lagi nanti hari Senin. Senin, See you and bye-bye. Bye. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu.